Ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa akong itinanong matabaon. Kamusta kita mga kababayan kong Bicolano? Tutok na niya. Yan kita digdingon yan sa Uragon program. Ang pagkinig. Digdi po sa DCGB. Inigaran sendong amigo sa radyo Al Armario. Reporting for duty. Uragon Bicol, ano? Ang sendong amigo. Ako man maurag. Makaurag minsan. Para mga amigo, may mga bisita kaya kita dito. Di pa minbinmitabi. Ano? Iriparo kong Sa parting Kamsur kaya bagaan, Uragon, banggi. akseptadong marayan, meaning matibay ka. Hindi sa Albay, pag sinabi mong Uragon ka, ang interpretasyon ka ni Bambugiro ka. Iyo mga. Itinanong Kaya, initabi ang sendong amigo sa radyo. Baka man Uragon, hindi makaurag minsan. Nagulang iuragan. na niya. Lalo pag titaramahan. Sige po, sa control, karibanan taan sa Roma na Urag-Uragon. Si John Napoles. Urag-Uragon yun si John sa technical. Kabot sa mga technical problem. Urag talaga yun eh. Lalo na sa IT, ang tabi si Jerome Martinez. Ang pariente ni singanit sa artistang Martinez. William Martinez. Si Jerome, iyo man yung Uragon digdi sa IT. Naigmadawag kayo na kay Jerome. Siyempre, yaw mangyara mga pag-iriba. Alert man gyaray. Si Ate Angel, yaon sa newsroom. Yaon si news manager. News Director Mardila. Mga pag-iriba, alerto manggaray kung may mga drakulang bareta. Nakareport tulos yan sa DCGB. Sabi ko lang Marami ang trasig na kita sa programang Uragon Bicol. Ano na, kamusta na kita mga kababayan kong Bicolano? Ailing kita sa Kinaaban sa Facebook. sabi ko Sa Sorsogon, kumusta mga pag-iriba dyan sa sister station ta sa OKFM Sorsogon? Nakahook up po ang OKFM sa Sorsogon and dyan sa Daet, sa Cam Norte, siyempre OKFM Daet. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Daet. Ate, Cam Norte baga, Tagalog na no? Kaya
Magandang umaga po sa inyo dyan sa Cam Norte. Cam Sur area sa Iriga, si Joey Sarcia dyan sa radyo natin. Pero mamaya ang atyan ang programa ninda ni na Joey. Alas 11 yata dyan sa radyo natin. Di ba pa po mga radio stations dyan sa Masbate and Catanduanes. May iba-ibang time slot ang programang Oragon Bicol. Digiri paro Anyway, kamusta Legazpi City, Albay? daw banggi Global Albay and Legazpi City, Nang kaugma always smile. Among mahiwason At konta-konta mo na, baka makasingit naman kita sa schedule. Inotunta si Mayor Attorney Pido Garbin Jr., ang Executive Director po kan Ako Bicol. na niya And alkalde ta sa Legazpi City para ma-update naman kita kan mga pangyayari sa bilog na simana. iba Mga development diyan po sa Tuya sa Legazpi City. Ayan, tamang-tama. Yaon po, nasa linya na ang sa Tuya Executive Director kan Ako Bicol, Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Mayor, good morning po. Good morning, Alan. Good morning. Sige po sa nag-aantapay kang sa tuyang programa sa PBND sa GB, sa Ako Bicol, Maray na Aldao, tabi sa Saint Kapos. Opo, monitoring ko, Mayor. Tabi, talagang aktibo kang maray tabi sa pagbibisita sa mga barangay this week. Kadakol naman ang mga binisita mo tabing lugar, lalo sa Legazpi City and some parts of Bicol region. Kumusta po ang mga update ngayon na simana tabi, Mayor? Well, tama ka. Dakol na aktibidad. Kasabay na dyan sa mga groundbreaking activities, sa mga infrastructure projects na lalong-lalo na sa sektor kang edukasyon. Kang nakaaging Merkules, yaong kita sa Tercer Distrito, kang Albay, para mag-groundbreaking duman sa pinakadakulang campus na kung saan sa populasyon and enrollment ang MORMS yung may pinakadakulang enrollees tabi sa bilog na Tercer Distrito. And dahil sa kakulangan kang classrooms ninda, ang Ako Bicol Party List nagtugon duman sa indang request na magkaigwaki kadagdagan na classrooms. And 48 classrooms sa pinakadakulang high school sa Tercer Distrito upo na as in ini padagos ng pinagkukonstruer tanganing sa lalong madaling panahon mapakinabangan na sa tuyang mga pareskwela tabi Al. So, nabanggit mo po ang mga classrooms. Aram ko, saro yan sa mga priority ka na Ako Bicol and digdi po sa Legazpi City. I think may mga classrooms kitang gigiribohon sa iba-ibang eskwelahan tabi this year, Mayor? Tama po. Mananlain, especially digdi sa syudad ng Legazpi, and sa iba pang parte kang sa tuyang Kabikolan, sa anom na probinsya kang Kabikolan, tabi Al. But speaking of Legazpi, since kitang alkalde digdi, 77 classrooms para sa nagkapirang high school and elementary, 8 sa Rawis Elementary School, 12 sa Pawa High School and Elementary, and then 12 naman sa Arimbay High School and Elementary, 20 sa Ibalon Elementary School, Siyam sa Puro Elementary School, 12 sa Gubon High School, 4 na classroom sa Buraguis Elementary School, malanlain pa, Bagkiruhan, Kabangan, East Washington National High School, duman sa San Francisco Integrated School, pati naman ang Humapon High School, 8 man tabi naman. So, talagang pinag-inguhatay ni Al, talagang matugon ta ang pangangaipukan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na so kakulangan sa mga classrooms, Al. So parte ang tabi, Mayor, kan sa tuyang programa manungod sa edukasyon and
I noted tabi Mayor na digdi sa Legazpi City talagang pigopursigita na mapakusog ang mga programa ta sa edukasyon and diyan sang gunay ang palunsod so mga elementary integrate na po sa high school tangani na maging puzzle sa lado kan mga estudyante asan mga magurang na magpakatapos ang sa indang mga kaakian, Mayor. Tama ka, those integrated schools na kulang pa ang classrooms para magkaigwa na kay high school, ito ang pinag-a-address naman na matawan o maalukaran ki pondo. Ini sa katabangan kang and inisyatibo kang ako Bicol Party List napadagos sa nagmamangno sa sektor kang edukasyon. Kasi araw mo tabi, kung di talagang magrepresentar kang pangangaipo sin mga kahagadan kan sa tuyang mga kababayan Bicolano duman sa Kongreso, talagang kulang man ang minaabot, lalong-lalo na sa budget kan Department of Education. And speaking of DepEd, apisar kang pag-alukar taki pondo duman sa mga classrooms ang ako Bicol Party List nag-alokar man ki pondo para sa MOOE kan sa tuyang mga schools divisions, whether it be city division, provincial division, at tanganing magkaigwa ki kadagdagan na pondo ang sa indang mga aktibidades and so capacity building din ta. It can be used also for the purchase of school equipments or instructional materials napapakinabangan pa kung saan ka maestra pati naman ka mga para eskwela so yan ang sa tuya talagang pinagtututukan. And as you know, when you speak of core advocacy of ako Bicol, syempre yan dyan permi ang edukasyon, kasabay naman ng salud, infrastruktura, itong kabuhayan or livelihood trainings and programs, pag akudir duman sa sektor ka mga parauma sin parasira sinyaw naman ng sa tuyang advocacy in the promotion of tourism and the protection of the environmental. So yan ang core advocacy kang ako Bicol Party List. Manungod sa edukasyon gari tabi Mayor ara mo maugmahon talaga pag hiling-hiling na digdi sa southern dyan sa northern areas kan Legazpi kadakol mo yan makakagraduate na naman na high school because kan mga high school barangay high school na na-create kan gobyerno so pero ang pigapangarapan ninda tabi ining community college so although naigwanak na dyan sa Buyuan pero gari bako pa masyado aktibo sa pag-akomodar tabi kan mga gusto mag-tungtong man sa kolehiyo tabi Mayor. Alam mo, pangako tayan and sa ngunyan pinagtutugdok na ang poko mas o menos mga 12 classrooms yan o 14 dyan mismo sa Taisan intended for our community college. So di ko na ini matatapos dahil mababa kita by June 30 of this year dahil yan ang term kang sa tuyang opisina. Agad sumapadagos na alkalde iyo ang mapadagos sa sina maingo kitaman na pagbalik ta sa Kongreso sigura ron ta na so nagkakanig ang pondo para ma-establish yan ang community college ta dyan sa Taisan sa tuyang may padagos sa sinmatawan taki oportunidad lalong-lalo na sa mga taga-sur na parte kan sa tuyang syudad. Opo, at least Mayor sa halipot na panahon tabi na sa imong pagtukaw, nailatag mo na ang mga programa na yan, including tabi sa iba pa mga basic services. Kaso sa rong aldaw na banggit mo po na tungkol sa tubig diyan sa southern areas kan Legazpi na plano mong ikonektar digdi sa may Taisan area. Pakidetalye po tabi Mayor para sa karamangkan sa tuyang mga tagantabay. Well, ngunyan may pinagkakaagnan tubo hali duman sa Buenavista pabababa dyan sa Taisan. And then to complement the said project, yaon man tabi ang pinagkaagtang pondo that will be implemented by the local water utilities administration na kung saan so Kamiri reservoir na pinagtugdok dyan sa taas dugdugtungan ta ito kitubo asin na makakita ki pumping facilities nganing so tubig halidig di sa baba may pump out ta pasisiring duman sa taas tanganing masupplyan ta
ang Taisan and other parts kang southern barangays na bako pangunyan na pinagsiserbisyuhan kang sa tuyang local or Legazpi City Water District. Of course, it will take some time bako iniridalian al dahil siyempre may election ban, igwa pang bidding process ka, igwa pang construction period. Sabi ko na nga ni, baka hanapan tulos kita ka ng importante. Yaon na susolusyon, yaon na supondo na nagkakanigo para dyan sa proyekto ngayon. And siguro we're speaking of 8 months to 1 year para mahiling ta sa implementasyon kay ining proyektong ini na maserbi, madara kitubig dyan sa taas, lalong-lalo na sa Barangay Taisan. Opo, ang importante tabi, Mayor, at least yaon permi an assurance, lalo na kanako Bicol na sa mga masunod na bulan, asin taon, sagod na yaon po ang ako Bicol, yaon po ang assurance na papabuluson taan pondo para sa mga nakalatag na yan tabing programa as far as Legazpi is concerned and Bicol region tabi, Mayor. Tama ka dyan, Alan. Lalong-lalo naman kung ang masalida sa Satuya, mapadagos kang Satuyang programa digdi sa Satuyang syudad. At Opo. siguro, dahil iba, si BM Cup Hisham Ismail, Grita, happy birthday, BM Cup! Birthday ko niyan? Hisham, Iyo happy birthday nga yan, ni BM Cup Hisham Ismail. Oh, talaga naman. Happy birthday. Marami Okay. ni si BM Cup, sarong dedikado, kumbaga as in may kamauotan na magserbisyo sa tuyang syudad na kung saan sa iyang pagserbi as in paggogobyerno talagang hali sa genuine na kumbaga di napiritan Aha. napiritan ko desidido Desidido talaga. dedikado as in baho proxy Aha. ang paggogobyerno. Basta ang importante, Legazpi City, always smile. Tama. Happy birthday BM Cup Hisham Ismail. Okay, Mayor Tabi, finally, as Executive Director ka na ako Bicol, mensahe tatabi sa mga kababayan ta para sa ako Bicol Party List. Nagpapasalamat ako sa mga kababayan ng Bicolano sa padagos na pagsuporta. As in tiwala sa ako Bicol Party List na hilingtan na naman survey nationwide ali sa Pulse Asia conducted February 20 to 26. And kung mangyayaring election tulos, we are assured of 2 seats because so halangkaw na pinapahiling na suporta. So sana magpadagos ini. As in makulang duwang tukawan, nalagad tulong tukawan na kung sa'yo na ginibutan na ini, na kumbaga na-achieve ta na ini. Okay, manay lang namin tayo na putol. Bata, final message ni Mayor Tabi tungkol sa ako Bicol. Okay, padagos Tabi, Mayor, medyo naputol lang kitang kadikit. Yun lang ha. Salamat sa padagos na tiwala as in pinapahiling na suporta ng mga kababayan ng Bicolano. Kami man sa Bicol Party List padagos may i-representar ang kapakanan sa sini-intereses ng mga kababayan ng Bicolano sa paagi kang aktibong partisipasyon duman sa Kongreso. We will deliver as we have before. 15 years ago, today, human tabi kiraray al sa tuyang dedikasyon as in padagos nagigibuhon tayo para sa kapakanan as in para sa mga kababayan ng Bicolano. Ako Bicol Party List 131. Opo. Okay, thank you so much, Mayor. Babuhay ka po and ingat po, God bless. Salamat. Okay, thank you so much si Alcalde Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. At the same time, siya po ang Executive Director kan ako Bicol Party List digdi sa Uragon Bicol Program. Nagkatod sa tuya sa oras na 6 minutos na sana bago mag-alas 9. Pero diretsyon taneni kung nasa linya na si Congressman Attorney Jill Bungalon para makomodat naman ng mga bisita tangon yan. May mga bisita kita kung sangon yan ng mga TESDA scholars, mga successful na sindatabi Congressman, kaya saludo kita sa mga taong ini, mga mahigos na mga heavy equipment operators sa tabi, Congressman. Kamusta ka dyan, tabi, sa First District, Congressman Jill? Well, good morning, Al, and maray na pag-aaga sa Gabos na nakahinanyog sa programa mong Uragon Bicol. And good morning sa Gabos. Opo, kamusta tabi? Gasod mo, garo yaong kamo sa Bakakay. I'm sorry, dahil ko nakapasirin dyan sa imbitasyon kasi may iba kitang naging commitment tabi, Congressman. Kamusta po? So, naging activity sa Bakakay, gasod mo?
Well, naging magayon tabi Al, no? So naging aktibidades ta dahil pinanginotan ta sa groundbreaking ceremony kan panibagong municipal hall building, no? Kan Banwaan kang Bakakay. It's si 4 or 5-story municipal hall building na kung sa ini po hali sa inisyatibo kan Ako Bicol Party List, of course sa pangingenot ni Congressman Zaldico, asin ang sendong lingkod si Congressman Jill Bongalon. So this will be another building, no, na kung saan mas magiging konbinyente, mas pasil ang pagtransact, no, sa kansatuya pong mga kababayan duman sa Banwaan kang Bakakay dahil sa magiging magayon, maaliwalas, asin bago ang senda pong magiging municipal hall building. Apisar ken Al, pinanginotan taman sa groundbreaking ceremony kang pinaka-enot, asin pinakadakulang multi-purpose building dyan po sa Banwaan kang Bakakay. Pinagsasabi na ini po doble or triple by Astrodome. Ini po so maises na bigapod, so meetings, incentives, conferences for education and sports building with primary healthcare center, no? So bako sin ini sarong sports facility, ini sarong dakulang edipisyo na kung saan pwede magkondusir nin mga conferences, darakulang gatherings, mga pagtiripon. So we take pride of this accomplishment, Al, dahil ini ang pinaghahalat na sa haloy sa lawig na panahon dahil saro ini sa mga pigahanap digdi sa first district o sarong building, sarong edipisyo na kung saan dakol ang pwedeng mag-okupar tangani na magamit ninda, no, sa mga darakulang event, concerts, conferences, as in iba pa. So this is a big step, no, towards development dyan po sa Banwaan kang Bakakay. Okay, so sarong ehemplo yan na ang mga taga First District maswerte na may nagsusuporta, may nagtatabang na ma-realize sa mga project na yan. And talking about Bakakay tabi, Congressman, kan sarong simana baga napasyarman ako dyan sa area kan Santo Domingo, and naano taranta na iyan pala na plano dyan na Nindong Boulevard from Santo Domingo, ididiretso yan dyan sa Bakakay area tabi, Congressman? Yes, tama ka, Al. Kumbaga, for the longest time, deprived pa ng munisipyo kan Santo Domingo kening development. So, this is our plan, no? So, pagkukorektaro na po ang mga banwaan. So, alternative or alternate road, tangani na dakol kitang access, no, na pwedeng pag-agihan. And at the same time, it's a long overdue, tabi, Al. Kay puha na ma-develop iyan na area. Kaya dakulaw na pasasalamat ka mga constituentes na dyan, no, sa Barangay Alimsog, sa Buhatan, especially ining mga agihan kang road network dahil ini man po saro sa mga katabang sa inda, no? So mga tugal ta dyan na mga nasa sektor kang agrikultura, mas pasil na may baba sa merkado, sa sentro, ang senda pong mga pigtitinda, as in mga produkto. So takulaw na bagay po yan sa Satuya. Maswerte talaga sinda, including Rapo-Rapo, because sabi nga ni Congressman Joey Salceda sa sarong pagtiripon, kumbaga tapos na nga ako sa mga plano, mga programa, mga project sa Second District, matutok naman kita sa First District. And ang plano pala dyan tabi, Kong, sabi ni Kong Joey Salceda, ikukonekta nindo yan hanggang Rapo-Rapo para parang maging Batanes Group of Islands style, tabi, Congressman, sa ngapit na panahon? Yes, that is part of the plan, tabi, Al, digdi sa ikokonektar kini so Buhatan dyan baga po sa Pasirig pa dyan sa Second District kining sa Rapo-Rapo. Ang plano is lalagan kitulay, that will make the transportation of passengers, goods and others mas conveniente, mas pasil,
As in, of course, this will give an impact, no, pag-abot sa ekonomiya kasi mas makaskas, no, makapag-transport ng mga produkto. So that is part of the plan. Of course, ini nga ni na, no, pigpaplanuhan man ni Kong Joey, ini pong San Miguel Island, ining sa Hacienda, lagan kitulay pasining dyan po sa isla kan na malilipot, no. So basically that is 800 meters, no, ang rayo. So magayon na igwakit at yung mga pag-iriba na araw kaya ng plano because this will really develop our area and para ma-maximize ta ang full potential kan sa tuya pong mga lugar, no, economically. Siyempre, takol na mga pwedeng produkto na mas lalo pang matatawanin na pagkakataon na mas lalo pong makapaghanap buhay ng Maray if there will be business road networks para po sa kapakinabangan nila. Opo, so meaning di man baga marawat sa pagpangarap. Ano kong? Kaya pala sa mga back operators mo, yaon bisita ko digdi ungon yan. Garining saro, yaon naka-assign ini sa Rapo-Rapo. Okay, so anyway, tabi kong talking about garay dyan sa Santo Domingo, naging controversial baga so issue dyan sa Alimsog, kaya nga napabisita man kami dyan, sara ko sa nakasabay sa grupo. Ano na pong mga latest development dyan and ano pong masasabi mo sa issue na yan na nag-crop up tabi dyan sa area na yan? So mga constituentes baga mismo nagtaram, ano, na maugmaon sinda dahil sa lawig na panahon, ngunyan natawal sinda ning araw kining development, and that's why they are very thankful, no, na igwaki may nagmamangno sa inda, and if it were not for Ako Bicol, they pa po marirealisar ang siring na proyekto. So I guess totoo po mag-intindi, as in ang mga tao totoo po mag-apresyar, ano. Nili nga 300 plus lang ang households dahil na ba pwede dyan maglag ng mga proyekto. So bako man po yan ang basihan kan paglag ng proyekto. It's a long overdue project. That's why they're very thankful dahil sa halawig man na panahon, sabi ninda, deprives sinda sa mga araw kaning development, araw ka ng mga proyekto. And it's about time, no, na siguro dapat tawa naman sinda ng pansin para po maka-experience siya. And at the same time, ma-develop naman po ang sendang area. And saro yan sa tuya pong pigbubusol, when it comes to development, dapat inclusive, no? Ibig sabihin, dapat pipili barangay, daiki munisipyo, o syudad, o probinsya kinawawalat pag-abot po sa progreso. Correct. Kaya nga ni ako personally tabi kung na-feel ko so sentimento kan mga taga-Alimsog, medyo makulog so sa indang buot because nga ni sa mga komentaryo na sa indang nababasa, nadadangog na parang minaluwas na so mga taga-Alimsog tamili sa ditang populasyon, gari ba ko deserving na magkaigwakan siring ka na project na saro nga ni sa paginisit nindo na nangyari na sa indang lugar tabi, Congressman. Yeah, kaya tabihan, ano, and so tao mag-intindi, and at the same time mag-appreciate ka mga bagay nini, and that is why magayon naging feedback naman dahil grabe ang setang pasasalamat, no, sa tuya pong inisyatibo dahil kumbaga na-deprive sinda yung mga araw kani. Siguro deserve man yun daling siring na mga proyekto, ano. So it's a big development, no, for the two barangays sa Santo Domingo, and soon mas lalo ang ma-maximize ang full potential kaya lalo na tumatapos po yun na fully purchase sa Santo Domingo. It's gonna be an area mas lalong ma-develop kasi mas lalo pang tatawuho, no, because of this development. Opo, kaya baga so pasalamat tabi kung kan mga taga-Alimsog. Grabe sa preparasyon ni Kapitana Los Biminda Balderrama, baya ito si Kapitana. Grabe sa preparasyon kan Kuaw. Tulong nigo gaya dito. Inupakan. Wow.
dako lang na dakop na ko. Talagang ang yun, alimsog, buhatan. Oo. Yan ang mga egas talagang maray ang dakop katwaw. Oh, sikat sinda dyan sa Cubao. Yan ang dapat may promote dyan. Oh. Ngunyan pag-araw kaya na makompleto na yan boulevard dyan. Sigurado pagkapasira na yan kan mga tao. Magiging tourist destination ang alimsog, buhatan. Kaya pasalamat kitang maray sa pag-akomodar mga taga dyan sa lugar na yan. So tabi, Congressman, thank you so much Gary sa oras. Hello? Oh, medyo nawala. Chapi, Okay. Kung pag-iulit tabi, medyo choppy. Mensahe po tabi, Garay, para sa mga kababayan tang Bicolano. Nag-choppy. Medyo kung gayon, baka medyo lipod so area mo tabi kong. Okay, pagka-redial tabi natin, Angel. May ko na. Nagka-final message na si Kong. Importante ito. Baka nasa dead spot na si Congressman. Baka running siya. Baka running cementerio. Kaya dead spot. Dead spot, mga amigo. Okay, sa taon-taon tabi. Ang tabayan ng tao na may tulog itang mga gwapong lalaki digdi. Mga test na scholars ini. Mga matibayo na sa pag-operate ka mga heavy equipment. Ano kontak mo Garay? Nag-ring na. Kong, masisya na ta garin dead spot ka. Baka rani ka cementerio tabi kong. Dead spot. Yan, kita digdi sa Manuan kan TVL. Ay, kaya pala. Para No. po sa leaders meeting. Kaya medyo nag-choppy. Anyway, sa Gabos, happy weekend, tabi, no? Sa Gabos. And hopefully, gamiton ta panahon na yun para makapag-relax, makapagpahingalo, tangani na next week. Talagang igo na makita ng energy, no? Para po sa satuyang mga pagtrabaho. Sa Gabos, tabi, happy weekend. Arin pansin ma rin na pagkain. Ano sa paboritong numero tangon yan? Kong. Ang number 1, Demang Kiba, 131. Okay, sige mo. Ingat ka mo dyan sa TV. Tabi. Sige. Opo. Sige. Okay. Si Congressman, Attorney Jill Bungalong po. Yan pala sa TV, Atin Jill. Kaya medyo chapi-chapi sa sayang signal. Digdi sa tuyang interview ngunya na aga. Anyway, thank you so much sa informasyon. Sige, abante kita. Takawin namin ko tabi digdi sa mainot. Rani-rani na digdi sa microphone ta kita naman. Nagturkling na sa tulo. Sige mainot. Digdi sa mga amigo ta, mga TESDA scholars. Digdi po si Jose Marie. Jo Marie. Jose Marie ka ba? Jo Marie as mas magayon. Jose Marie Sinyon Dineros. Rani-rani ka sa microphone. Tanganing matesting taan boses mo. Hello. Sige. Hello po, sir. Yan. May mate. Ganun mga pang video okay ang boses. Si Jose Marie Sinyon Dineros. Saro po siyang bulldozer operator. Sa inka po na assign tabi Jo. Sa Buyo, Manito, tabi, sir. Manito. Yun, kamo nag-operate dyan sa Manito. Ano ang pagkatrabaho nila dyan sa Manito? Po, sir? Road opening po. Road opening. Ayan, okay. Buyo, Manito. Mga kababayan sa Buyo, mga kabarangay ta dyan, tabi. Mga taga Manito, yaon tabi. So, heavy equipment operator nito dyan. So, para bulldozer. Okay, Jawari, taga saan ka? Taga Santo Domingo po ako, sir. Saan sa Santo Domingo? Sa Purok 7 po, Bagon San Roque. Digdi sa sentro. Ayan, okay. Paano ka nakalaog sa TESDA scholarship ka na Bicol? Bali po, nakalog po ako sa TESDA Scholar dahil po sa mga pag-iriba ko man sa dati sa trabaho. Dating jagger po kaya cooking equipment. Ngunyan, gari sabi ko, muya kung makaukod ka. Sa madaling sabi, muya mo ngaya, mag-training nga. Training. Tig-try ko siya. Magayon, ngunyan,
Ang yun yung trabaho ko. Na-enjoy mo na. Na-enjoy ko. Pirang taon ka man nag-training? Ano po, bulan po, mga 6 months po ng 2017, 6 months training po, pagkatapos, yun na, na-evaluate po ako as operator na. Madali man sana pala niyan. Di nagtrabaho ka na sa... Ano po, di tiyaga lang. Tiyaga na. Sakripisyo, siyempre. Opo. Araw ka yan, sakripisyo talaga. So, nakalaw ka ng trabaho digdi sa Highton? Ano po, sa Sunwest po. Sunwest. Ayan, Sunwest. Okay. So, piga-assign ka na sa iba-ibang lugar. Opo, dakol naman muna lugar na nalumanan ko. Oo, nakalakap ka na pala, no? Ayun po. Pero may, naka-bandit ka na lamang kay chicks. Ay, yun na po. Yun, ha? Kabandit ka rin, may paon, ano? Kabandit. May pira naman ang chikiting. Sarap pa lang po, sir. Di kayang-kaya pa. Kaya pa, sir. Nabubuhay man dahil sa bulldozer. Ayaw hindi ko kuhang maghanap buhay. At least legal na hanap Oo, buhay. legal. Oo, saka lawas-lawas, kayang-kaya sa lawas. Ayun po. Hindi ako gayon kung mag bulldozer operator, ano ba ni tsura ko? Pero ngayon ako bayong na nakatugdon niya. Ibabaw kang bulldozer. Okay, so ano tabi, Joe, ang mensahe mo naman sa mga gusto man makaukod siringgan naging trabaho mo ngunyan? Ang mensahe ko lang po sa inda, so kulog sa buot po nindo ang gigibuhon nindo. Bako uso gari Udok sa buot. Udok sa buot. Bako uso ka maduwa-duwa. So gari gibuhon nindo ngayang inspirasyon ang inagihan nindong buhay. Ngunyan sa gigibuhon nindong ngayon pagsubok na yung aling mo man. Gari so gigibuhon nindo siyang gari inspirasyon na makatabang sa pamilya. Ngunyan kung yan nindo man mabakal kung mabakal nindo na dahil may trabaho na kaumaray. Legal sa ka. Legal. Ang importante isa puso mo ang trabaho. Isa po sa trabaho, ngunyan. Sumunod lang sa kung ano. Sa boss, kung Sa ano ang boss, instruction oo. ka boss, yun sunod doon. Oo, kung magsadiri ka mo, na yun mangyari yan. Ay, baga. Simple man lang yan. Oo. Magsunod ka na sa boss, tanganing importante, nakakaukod kita. Yeah. No? So, ano ang experience? Pilang taong ka na pala naka-experience? Ano po ako ngunyan, bali, 7 years na po akong operator. Aloy na. Oo. Anong pinaka-difficile na na-experience mong sa bulldozer? Sa ko pong experience, ang pinaka-difficile po na trabahohon po talaga, yan na road opening. Lalo na po yan ang mga garitig sabing kurbada, yan ang mga klibe na sabi madali man lang, pero para sa difficile lang. Hanggang ngunyan, sir, tiga-adalan ko pa yan, dawa ko tataw na. Ang pagtrabaho, Ang pag-adal, nakukuha sa experience. yan, sir. Ayun, okay. Di ka pa man nakaranas na pigsusuloan bulldozer? Irak si Diyos, sana dayon mangyari. Ay, okay. So, salamat tabi, Jo, sa pag-share mo. Jose Marie Sinyon, Dineros, Santo Domingo. Bulldozer operator po siya. Sa mga TESDA scholars. Dami ang scholars mo niyan kan TESDA. Iba-ibang course na niya, bako lang sa heavy equipment. Sa computer, igwasinda. Nakulon. Kaya pwede sindang mag-avail ka yan. Pasyar lang dyan kay si Manny. Sir Manny. Sir Manny. Barkada na si Manny. Okay, thank you, Jo. Susaro Thank naman you, si... Sumilikat ka mo Ailing ka mo sa... kuhan sa... sa... social media. Saka sa... radyo na mamati ka mo tabi digdi sa DCGB. Ayan, okay. Saro pang test the scholar tabi, ma-share kan experience niya man. Anong pangalan po tabi? Jason po. Ayan, si Jason De La Torre. Ayan po. Taga saan ka, Jason? Taga Tabaco po, sir. Tabaco. Saan ka sa Tabaco? Marirok po. Marirok. Opo. Ayan, okay. Saan ka niya na-assign? Ngunyan, sir, ligdi po muna ako sa opisina habang nagalat po kang project. Sa opisina ka sa Sunwest? Sunwest po. Anytime, hihugot ka mo kung sa'yo ng project. Ayun po, kung sa'yo na project available naman. Grabe ang project pati kan Sunwest. Ayun po. Ano yan? Nationwide yata? Ayun po, nationwide. Nationwide. Kaya nakula kayang kumpanya bagaan Sunwest. Kaya grabe ang mga project ninda. Anyway, paano ka man nakalaog na TESDA scholar? Kaya ito, sir, ang trabaho ko, sir, sa labor pa ako kaya ito, sa construction na. Pero labor pa. Tapos kaya ito,
minala ako nag-operate na ba ko sa site me. Tapos sabi ko niya ko, maray pang buhay kang operator, nakatukaw, ako balad, naka-aircon sa unit. O, sabi ko niya ko, maray pakit. Ako niya ko digdi sa lawas, dumugdug kang hinang, baladon. So nangarap man ako na niya ko sana balang Ma-training ka. makaukod man. Di kay to, so kabarkada ko naging scholar kang AKB sa welding, SMAW. Welding, Oo. Tapos sabi niya, so may mo nga makaukod, mag-operate. Sabi ko niya ko, ano ito, nata. Sabi niya, may ano nga pa scholar so AKB. Ako Bicol, Oo. Tapos ito sir, di sabi ko niya ko, ano take-offer ninda? Sabi niya, sa welding niya, tapos sa AV equipment niya ko. Sige, ano niya ako, duman niya ako. Personada mo sa AV equipment. Talagang pangarap mo. Oo, kaya ito, salamat man sa AKB dahil inot bako lang siya, dakulang dakulang kapakinabangan na igwa kang in situ, lalo na sa In AV situ, equipment. importante yan. Importante yun yan. Kung saan, yun man ang pangangaputan mo. Pag Diploma mo yan. Oo. Kaya, yun man itong naging maray man so naging experience ako lalo na sa pag-training bako lang sa pag-operate dakol pambagay sindang tigtuturo sa muya bako lang sa including so character mo. so lalo na so mga technical na Technical. tigtuturo. So pirang bulan mo ang training parehas kay Ano man sir, tulo sa muya. Tulo. Medyo tulong halipot bulan. lang Madali mo sa 3 Ayaw po. months na nakaukod ka tulos. Opo. Ano man kaya sir, yung pag sa training kay pon mo lang mag focus buda mo idog sa buot ang pag Udok sa buot. Oo. Ay, anarin man na trabaho, anarin man na training, pag udok sa talaga sa buot mo, talagang makakamit mo ang tagumpay. Madali mo siya pag tigsabot lang tiggibo. So munyan na-hire ka na Ayun na po. Digdi ako sir ngunyan sa Sunwest po man. Ayan. Nakalaog. Ayan sa main office pero nag-standby ka lang para sa kung saan ka naman i-assign Pirang year ka ng back operator? Sir naman po, maglilima naman po. 5 na. Opo. Saan ka na nagka-assign na lugar? Naman sir, dakol naman sir. Nakalakop naman. Nakalakop naman. Ayun, okay. So, ano man ang pinaka matindi mong experience sa pagiging back operator? So, mga kadipisilan sa pagiging Sir, back ang operator. sa muya, mga operator, ang talaga is pag nagro-road opening, lalo na pag yung kami sa mga critical na area na Ayan, halos 0-0 ang samuyang distansya sa bangin tapos sa kaya man, kurusog ang kibot, buda isipon pirmi ang safety kang sa dire buda kan unit. So parte yang pig-adalan nindo sa training and safety talaga. Safety importante talaga, yan. Lalo kung mga ampason Ayo sir. Ay linggo mga pipa turog doon nindo yan. Kaya nga ni. Kaya ang iba makataram na madali man siya mag-operate yan. Pero pag sinta na naka-experience yan, bad no magkawar ang kalagninda sa atas kang bolod. Kurusogan talaga kibot. Kurusogan kibot. Ako nailig ko, tutukanin baga sa lugar may ongoing ko niya ng road widening. Bilibo na ko sa mga kuanin daw, pag-iriba, talagang wala sa panya kung hihirdali sa nanindon pag kalkal ka mga daga sa patigap po. Talagang magayon maging back operator Ayo po. Okay. So, ano ang mensahe mo ngunyan duman sa mga gusto man makaukod? Sa mga mga pong makaukod, kung sakali man po laog ka mo sa scholar ka ako Bicol, samantalaw na po ninyo may slots man po kay siyang tigtatao. So muya talaga makaukod, maka-avail kay scholarship, porso na po ninyo minsan man lang po kaya siya mag-offer. Kaya sa moya pong makaukod, dahil lang po mawarang kusog na buot and gibo naman pong inspirasyon ng pamilya. At least bako lang din sa local, nag-abroad na, no? Ayo po. Oo, na-abroad sinta talagang dakula na kapital. May kuwan ka naman, may pamilya. Igwa naman, sir. Igwa naman. Pira naman na kuwan, pirang chikating. Sarok man po. Ano ka mo ni Jo, Okay, sige. Good luck sa buhay back operator. Salamat po. Yan po, tabi si Jason De La Torre, taga Tabaco, sarap po siyang back operator. May sarap pa kitang bisita, si Angelito Sibukaw. Sibukaw. Yes, po. Ining Sibukaw so pang padagdag sa dugo. Okay, So Yeah, kahoy yeah. mga Sibukaw. So pipakalagaga.
pag kulang ang dugo mo, yun itong pag inom mo ng kape. Yan tabi, anapod kaan, kahoy na sibukaw. Bira na nga na kumakailing ka yan. Okay, taga-sain ka tabi, Angelito? Sa taga-Tabaco po, Chief. Taga-Tabaco man. Okay. Sain sa Tabaco? Ay, taga-tagas. Daraga, naulakita ng kang mga kiribango. Nalibong ano. Anyway, taga-tagas ka pala. Opo. Di tigasin ka. Taga-tagas. Okay, so may pamilya ka naman. Wala po tabi. Wala ba? Wala po. Insulti. Naghahanap po tabi. Di sigurado, magkakuaganig din pag na-assign ka sa mga iba-ibang lugar. Ano nang day ka makatupar dyan? Lima sa napon. Anyway, pirang months ka naman na operator o taon? 5 taon naman po tabi. 5 taon, alawig na ano. Paano ka man naging TESDA scholar? Wala man talaga ako trabaho. Tapos, naraman ko na may tiga taon ako Bicol ng scholar. Aha, slot. Slot. Kaya, kagat ko ng opportunity din eh. So, pagkatapos ko 5 taon, swerte man, natawa man opportunity naging trainer na. Trainer ka na? Operator, naging trainer na. Okay. So, ako na siya nagpapatrainer sa mga mga nagtitrain, mga nag-train nga na. Ako siya nagtitrainer. 5 years ka nang experienceado, kaya trainer ka na pala ngayon. So, the best, Okay, so nakulong ka naman na training. Opo, ako naman po napatraining mga naging operator na. The best, okay. So, ayan, sa experience, saan ka, by the way, na-assign ko niyan? Sa nga na po, yan pa ako sa San Luis nga na. Ikanan, kwanduan, trainer, So, Opo. yaon ang concentration mo yan sa mga estudyante. Opo, sa mga estudyante po. Anyway, nakulong ang makakaukod sa imo. Okay, so, ano ang mensahe mo duman sa mga gusto man makaukod, tabi, bilang heavy equipment operator? Ang mensahe ko sa mga warang trabaho na gusto talaga magkatrabaho at base sa experience ko hali sa wara na naging operator tapos naging trainer. So kayo pa lang tudok sa buot tapos dedikasyon. Tiyaga tapos sikap at tiyaga. Yan po tapos muya mo tingmamahal mo so trabaho mo talaga. Kaya padaba mo ang trabaho mo. Padaba. Iyan sikreto. Sikreto Kung kang magpadaba sa trabaho mo, di pabaya ka. Iya po. Okay, so ayan, magayon ang tabi nabig-share ka sa to yung mga bisita ko niyan. So thank you tabi Angelito Sibukaw Bako trainer na pala ito, Bako operator sa trainer dyan po sa Sunwest. Okay, so thank you tabi sa mga bisita si abrasahan ko na si Angelito, si Jason at saka si Jo Marie Sinyon Dineros po ang mga TESDA scholars. Aram mo ang TESDA mo dyan, grabe ang mga scholars na piga pa klase mo yan. Bako lang sa heavy equipment, may mga sa computer and iba pa na mga trabaho po dyan. Ang importante sa si Sir Manny, yan mangyari sa may Sunwest sa Tecton ang office ni Sir Manny Asusano. Siya po kaya ang in charge kan mga siring kaning TESDA scholarship tabi kan ako Bicol. Thank you tabi sa mga bisita Ina Jo Marie Sinyon Dineros, Jason De La Torre at saka si Angelito Sibukaw. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:24 na. Digdi po sa programang Oragon Bicol. Ayan, okay. So, kamusta tabi sa mga taga-Tabay Taoy? So, text pa lang sa bago si Joey Sarcia, monitoring si Joey. Kamusta pa rin Joey? At yan, mga programa man si Joey dyan sa radyo natin sa Iriga. Okay. Kamusta sa mga taga-Buhatan saka may text ka sa bago. Taga-Buhatan at saka taga-Alimsog. May nagkura kaya kan number ko naman. Kaya naka-text man sa mga barkada ta dyan sa Buhatan and Alimsog, Santo Domingo.
Isi mo naging controversial ining alimsog. Thank you patabi mga barkada. See you, magtaga-pa-share ka mo pag may oras. Okay, pag may gusto ka mo i-promote, tabi. Pa-share lang digdi. Okay, welcome kita digdi sa programa. Balikan tapos sa issue dyan sa Alimsog. Ara mo, ang mga taga-Alimsog, makulog dyan ang buot. Na-feel ko so kulog kibuot kan mga taga-Alimsog. Tanagluwas kaya dyan sa mga komentaryo man kaniba, na garib ako deserving sa mga taga-Alimsog. Na magkaigwa kang proyektong boulevard, tamiling sadit ang populasyon. Bako sinda deserving na magkaigwa nin boulevard dyan sa sendang lugar. Pero bako man tama, tabi. Kasi mo nakaka-relate ako kay ning mga taga-Alimsog. Ang sabi kan iba naman na nagtaram, haluyuno ng panahon dyan. Napangarap ninda dyan sa Alimsog, takang panahon. Ang lugar na yan, dahil kitinampo, kung mapasiring ka sa sentro kan Santo Domingo, malakaw ka, kay mga pirang kilometro, maagi ka sa bulod. Magpunduman sa pangpang kan dagat. Malakaw ka, maalat ka pang magunas. Maalat ka mag-low tide. Tangani ka sanang makalakaw, pasiring naman sa sentro. Yan ang sakripisyo kan mga tao dyan. Kan mga panahon. Nagka-relate ako dyan, inagihan ko man ang experience na yan. Nakang panahon, ang lugar may harayon sa sentro, dahil maray na tinampo, dahil kang maray na transportasyon dyan, maklase ka to, alas 4 pa sa ng aga, kay puwan mong magmata, elementary yan dyan, high school, para ka sana makaklase. O yung mantabi yan, ang sentimento kan mga taga-Alimsog. Ngunyan, pagkaparag komentaryuan sa nagkaniba, dyan sa social media, nadain na sa sabutan, ang kamugtakan kan mga pobreng tikoy. Sabi ka itong Chudoming Panesa. Dahil na sa sabutan, ang kamugtakan kan mga pobreng tikoy. Pareho kan mga yao dyan sa mga harayong lugar. Ngunyan, kung papara komentaryo nindo na bako deserving ang Alimsog, ngata, tamilidit sa populasyon, dyan sa nanahiling dyan, na anibang politiko, ang pigiling sana, so para sa inda. Sabihan ta na, pagkapaluwas kayang issue dyan, na kaya dapig gigibo yan na boulevard para duman sa mga personal na property kan pamilya ko, lalo yan na misibi sa pig-aligar pa na may pigbakal si Christopher Kitoko as contractor na daga duman sa Alimsog, na wara pa man palan o wara man. Nata ding diretso ang mga taga-Alimsog na magkaigwa ki boulevard. Pero sala man. Kaya sindatabi biktima kan mga nag-aabuso dyan sa social media. Aram mo kan sarong Sabado baga, Jerome, natukarta na an iba na abuso na ang social media. Naramdaman nito kasudma. So, pig-cover ta dyan sa Regional Trial Court. Kinasuhan baga ni Congressman Saldico itong certain John Chiong. Lai, gayon na Chinese ito. Chiong, C-H-I-O-N-G, Chiong. Tanay, managtaram sa ampang mitabi, Jerome, nagtaram na sana. So, abogado. Nag-aagad po ng apology kay Congressman Saldico kan ginibo niya. Tapig pararaot sa online social media tabi si Congressman Saldico kung anong mga pakaraot, libel ang kinaso sa iya. Ngunyan, guilty siya. Tas sa mga pag-aligar niya duman, dahil niya man aprubaran. Ngunyan, ang desisyon kan Regional Trial Court, Branch 6, kay Judge Elmer Lanoso, mag-public apology tabi
itong akusado, si Jan Chong. O, kaya kasudma, sa pagi ni Attorney Eugene Alfaras, so sa iyang abogado, nagpaluwas po nin statement ang akusado na si Jan Chong. Inako niya na sala so sa iyang mga sinurat dyan sa social media, sa mga atake niya kontra kay Congressman Saldico. O, sarong pagkapatunay iyan na ang social media minsan na abuso. O, kung ano-ano na sanang pwede mong ikomentaryo dyan sa social media, pwede na palan. Kung gusto mong rauton sa mga taga-arimsog, mga taga-buhatan, pwede na palan. Gari salaman. Kaya nga ni, so, pasalamat ng katanga buhatan, alimsog, na kung bako pa ngaya, subako lugod tagadigdi sa First District, so ako Bicol, iyo lugod so, nagde-develop kan lugar mi. Kaya iyan tabi, ang kulog ninda kibuot, duman sa mga nagkukomentaryo laban sa inda. Kaya sana, magserbi tabi ning leksyon man duman sa iba na basta sana mina buga kung ano ang gusto ninda ibuga, lalong-lalo na tabi dyan sa social media. Biktima ang mga taga-alimsog. Kaya mag-iri nga tabi kita. Bago sana basta-basta ang pagtaonin mga komentaryo dyan na may naresulta sa kulog nin buot kan iba. Ngayon lugod mo niyan, kumbaga, gari ka mo nag-ayop sa lubang. Sa mga komentaryo nindo, laban sa mga taga-alimsog, sa induman sa naan bultada kaya. Time out na karing. Time out na po ang programang Oragon Bicol. Kaya sa paagi po kan musikang inio na Bicol Chacha. Magtanong o nagtanong ako. Param naman tabi ako. Ako po ang sa inyong amigo sa Radyo Al Armario. Pangalan ka mga pag-iriba. Thank you so much and mabuhay po kita. Sa la puerta mong magayon, Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid, Silimarine